Selamat siang all. Hari ini kita akan unboxing dan upgrade memori tipe HP All-in-One PC 22 C005 1D dari 4 GB RAM-nya menjadi 8 GB. Sebelumnya kita tes nyala dulu ya. Ya, 4 GB. Ya, kita matikan dulu. Pertama-tama kita buka dulu kakinya. Ini kalau nggak ada, kalau kata Fadri udah kosong semua. Ya, dibuka dulu penutupnya. Dibukanya dari kakinya dulu, dicopot. Buka bautnya. Bautnya ada 3 untuk penyangga LCD-nya. Kita buka dulu panel penutup di depan. Setelah aku buka lagi bautnya. Sekarang buka LCD-nya.
Caranya tinggal dicongkel ya, tapi dengan pakai alat khusus. Congkelnya ini mesti hati-hati ya, jika terlepas LCD-nya akan terbuka dengan sendirinya. Tinggal yang bawah tuh udah Bang. Ini sebelah sini. Putar. Ya, 4 giganya dipindahin ke bawah. Jangan dulu dong, kasih lihat, ditambahin 4 giga lagi, satu ya, pas jadi 8. Ini penampakan dalamnya, isi dari HP C22 AIO. Oke, kita tutup lagi. Pastikan sampai rapat semuanya, ditekan sampai cetek bunyi. Nah, sebelum dibaut kita tes nyala lagi. Agak lama nyalanya karena setelah RAM-nya dicopot dan dipasang kembali, dia deteknya agak lama. Oke, kita lihat sekarang jadi 8 GB. Berarti kita sukses menambah upgrade RAM-nya dari 4 jadi 8. Sekian.